aqşamlar, qıymetli dostlar! İşte, çarşenbe künü men can yürekten epiñizni selâmlayım ve er daim olğanı kibi böyle vaqıtta ATR telekanalınıñ canlı yayınında Yırla, sazım programması. Qıymetli dostlar, ümüt etem, bugünki yayınımız de digerleri kibi sizler içün pek meraqlı olur, bizler bir çoq yañı malümatlarnen, yañı yırlarnıñ tarihlerinen tanış olurmız. Ve epiñizni davet etem, bizim yayınımız başlana ve bugünki musafirimiz bu belli bestekâr, yırcı Fevzi ağa Aliyev. Hoş keldiñiz, Fevzi ağa. Çoq sağ ol. Maqam ansambli er daim olğanı kibi ve Fevzi ağa elbette bir özü kelmedi. Oğullarınen Alim, Edem, hoş keldiñiz epiñizge. Şunı da qayd etmege isteyim, 547 208 telefon vastası ile sizler de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Fevzi ağa, öyle oldı, bizde öyle añane bar, yayınımıznıñ başında biz bizim qaramanımız aqqında böyle bir tercimeial malümatlarnı beremiz. Ve şimdi men seyircilerimizni işte siziñ ömrüñiznen qısqadan tanış etmege isteyim. Demek, Fevzi Aliyev 1936 senesi noyabr üç künü Aqmecit şeerinde doğdı. Qorantasında babası Memet bağçıvan edi, anası Münire hanum ev bikesi. Ve Fevzi ağanıñ qorantasında altı bala var edi, beş oğlan ve bir qız. Fevci ağa ekincisi, doğrumı? Fevzi ağanıñ qarbabası Zıncırlı medreseniñ soñki müdiri ve yolbaşçısı olğan Mustafa efendi, baba nesilinden qarbabası Bağatır, Mahuldür, Özenbaş köyler etrafında politseyskiy ya da jandarm Seit aqay olğan. Bu daa tsar vaqtında, doğrumı? Tsar vaqtı, revolütsiyadan evelsi. İşte mına böyle ve Fevzi Aliyev çalğıcı, bestekâr, folklorcı, yırcı ve ilâhre Qırımda hızmet köstergen sanat erbabı, Ukrainada hızmet köstergen medeniyet hadimi, Qırım ve Çobanzade mukâfatlarınıñ laureatı. Daa çoq şeyler aytmağa mümkün, men belesem, şimdilik yeter, e? O yeter, şimdilik yetişer. İşte, qıymetli dostlar, daa bir kere tekrarlayım, 547 208 telefon vastası ile sizler de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Bizde bugün bir çoq şeyler olmaq kerek yayınımızda, yetiştirmege kerekmiz. Fevzi ağa, birinci sual, Biz alıştıq, siz er daim şlâpanen yüresiz, amma neler deñişti dünyada, siz bugün şlâpanı kiymediñiz? Şlâpa yanımda, mına bu stolnıñ arqasında, çünki şlâpasız men Fevzi Aliyim dügilim, şlâpasız meni kimse bilmey. Lâkin men bugün yırlaycam ve laf ketecek, subet ketecek halq maqamları ve yırları aqqında. Şonıñ içün men şlâpanı çıqardım ve kiydim bu fesni. Demek, vaziyetke köre siz de deñiştiresiz. Ebet, ebet. Pek güzel, Fevzi ağa, ümüt etem, tahiye yardım eter bugün sizge halq yırlarını icra etmek içün. Ve keliñiz, u uzaq devirge dalayıq, 1936 senesi. Elbette, mına, sürgünlik vaqtında siz endi sekiz yaşında ediñiz. Ebet. Bir, bir şeyler qaldımı aqılıñızda? Er şey aqılımda. Cenkten evel de men pek çoq şey men aqılımda. Men bilem özümi bundayın Eki, üç yaşından men bilem özümni. Çünki men rusça aytqanda bek vpeçatlitelnıy adamım. Yaşlıqtan ne böyle bir situatsiyalar, bek çoq şeyler hatırımda qaldı. Cenkini men bilem birinci künden şu radiolarda İşittim o. Levitanıñ sesi. Levitanıñ seslerini. Naz başladı cenk, bu insanlar eyecanlı olğanını, qorqtı cemaatlar, mına cenk başladı, ana, napacamız endi dep. Şonda isteyim aytmağa ki, cenk, cenk başladı, başlağanını eşitkenler magazinlerde, tükânlarda o vaqıtte Bir saatniñ içinde bir şey qalmadı. Halq talaşıp er şeyni aldılar. Magazinler, tükânlar bom-boş edi o vaqıtta. Bir künniñ içinde. Çünki halq şaşmaladı, ne yaşaycamız biz, ne yapacamız biz? Ana, şondan berli mına şu şeylerni men unutmayım. Daa çoq şeyler aytmağım mümkün, amma, no, Ve sürgünlikte siz qayerge tüştüñiz, Fevzi ağa? Sürgünlik vaqıtte biz tüştik başta Begavat şeerine, soñ andan bizni alıp kettiler bir 20 kilometr çetke Dalverzen sovhozına, ya da Dalverzen, ya da Bayavut, çoq aqılımda yoqtır bundan, lâkin Stretinka degen yerden keçip kettik. Stretinka bu Begavatqa bir yedi-sekiz kilometr yer. Ve Fevzi ağa, mına şimdi biz sizni bilemiz, bestekâr, yırcı, çalğıcı, daa çoq şeyler aytmağa mümkün. Muzıkadan ğayrı, şiirler de yaza, sözlerini. İşte, mına bunıñ episi ne vaqıttan başlandı? Siziñ qorantañızda asıl muzıkantlar bar edimi? Bizim qorantamızda, bizim nesilimizde, tamırımızda iç bir vaqıt çalğıcılar iç bir vaqıtta olmağan. Lâkin men şu rusça aytqanda vpeçatlitelnıy bek adam olğanından yedinci sınıfta oquğanda qonşum Slavka degen bir dane oğlan garmon çala edi. Şonı eşittim de, pek meraqlandım. Şu vaqıtta men hastalandım muzıka hastasınen, hastalığınen. Bu edi 51, ellinci seneleri ve 51 senesi garmon aldım özüme. Bek tez çalmağa ögrendim onı. Soñ şo garmonnı satmağa mecbur oldım, çünki tehnikumğa men kirdim oqumağa. Dört yıldan soñ yañğız 55-nci senesi bir dane yufaçıq Akkordeon alğan edim özüme. Soñ bir yıldan soñ da onı satıp, 56 senesi aldım birini normal akkordeon. Tez vaqıtte çalıp ögrendim. Altı aydan soñ men başladım çalışmağa dom otdıhıda çalğıcı olıp, akkordeonist olıp. Ana ondan berli kete menim muzıkal stajım. Ali bugün şu, bu endi keçti 53 yıl muzıkal stajım demege mümkün. Fevzi ağa, tehnikumda oqudım dediñiz. Nasıl zenaat boyunca? Zenaatım menim edi tehnik elektrik. O bundan oldı. Значит, tehnikumnı men soñuna çıqtım. Soñ kirdim çalışmağa bir vinzavod degen bir yerde montör olıp. Soñ maña ayttılar, Fevzi, anavı stolbada lampoçka yanğan, onı çıq, mümkün olsa soñ deñiştir. Men bilmedim onıñ anda vısokovoltnıy stop olğanın. Men çıqtım onı anda, amma yañğız vaqıtta men kördim qalın teller. Ola dedim, bu vısokovoltnıy liniya eken, ne içün men mında çıqtım? Ana şondan töpede men özüme söz berdim. Dedim, mına mından tüşeyim, şonen de Şu montör zenaatı menden bitecek. Tüştim anda, dos-doğru bardım, ne deyler şoña, otdel kadrov. Bardım anda, bir kereden zayavleniye berdim, vsö dedim, mına bundan soñ dedim, men sizde çalışmayım. Ondan da bitti. Stolba sağ olsun, a öyle olmaz edi. Ya meni mümkün edi qaqmağa o. Mına bundan men, значит, çevirdim zenaatnı muzıkağa. 56-ncı senesi, mayıs ayında. E, Fevzi ağa, ya mına, işte, muzıka devri başlandı. Kimnen başlandı? Ocalar ya da bilmeyim, kimnen çalıştıñız? O seneleri, o vaqıtlerde muzıka mektepleri yoq edi. Bir anede insan yanımda ya da qonşu, ya da şu köyde, şu Kibray degen yerde yoq edi, qaysından mümkün edi barıp soramağa, bu nota nasıl şey bu, nasıl şey bu, nasıl ögrenmege mümkün? Ana şu Yoq edi. Men pek çekiştim şu nota ögrenmege. Çünki qoluma tüşken edi. Men bardım şeerge, Taşkent şeerine, bir dane samouçitel aldım dlâ garmoşki. Znaçit, Kudrâvtsev degen adam yazğanın o qadar çoq oqudım, o qadar tırıştım bu garmonğa, bunı çalışmağa, bir şey çıqmadı menden. Yañğız akkordeon alğan soñ bir lezginkanı da Notalar edi şu samouçitelde. Öyle dedim, mında bir şeyler bar dedim. Triol degen şeyni men añlay edim o vaqıtta, men daa çalmağan edim. Tam, tarada, diridi, diridi. Vsö, men onı tuttım endi, onıñ zakonomernosını tuttım men. Ana şu ondan başladı, ana şu zakonomernosını men şu Añladıñız? Añladım. Ana o künden beri, o künden başlap, Men başladım endi notanı çalmağa. Mına böyle oldı. O vaqıtta yoq edi ondan bir muzıkal mektepler, şeyler. Şunıñ içün bek küç oldı maña bundan. Ya kimlernen çalıştıñız siz? Men bilem, siz çoq belli insanlar. Şimdi men dastayım aytmağa, ondan, ondan 56-ncı senesi men çalıştım Domot Botanika, 59-ncı Çirçik restoranında çalıştım, Qabul Seytveliyev Kompozitor ve çalğıcı Enver Şerfedinovnen çalıştım. Bir yıl anda çalıştıq. Soñ altmışıncı seneli senesi ketken edik şu üçümiz de Qaytarma ansamblinde çalışmağa. Qaytarmada bir yıl çalıştım. Şu vaqıtte gastrolge Povolje bütün şeerlerni aylanıp çıqqan edik. Yazda eki ay içinde bu Astrahan, Saratov, Stalingrad edi, şondan da Töpege, soñ qaytqandan bek çekişken edik, eki ay içinde bir 40 tane kontsert. O parohodlar. Samolötlar, avtobuslar içinde bek çeşken edik. Qaytqan soñ men hastalandım, soñ çıqqan edim işten. Mına böyle oldı. Men kimlernen çalıştım? Men çalıştım, ne qadar bar edi Özbekistanda bizni bu Qaytarma ansamblinde, men bilem ansamblniñ birinci kününden. Çünki 56-ncı senesi men çalışqan edim Domotıqta, a 57-nci senesi Qaytarma ansambli teşkil olundı. Birinci künden men bardım anda, er kesnen tanış oldım. Ondan soñ men er vaqıtte bağım ansamblden iç üzülmedi. Kimlernen çalıştım? Sabriye Erecepova, Ediye Topçı, Osman Asanov, Fevzi Bilâlov, soñ Uriye Kermençikli, İlyas Bahşiş, Akim Cemilev, Enver Şerfedinov ve ne qadar çalğıcı oldı anda, ne qadar anda rehber oldı, ne qadar baletmeyster oldı, episilernen er vaqıtte körüşe edim, yardım ete edim onda. 72, 74 senesi men çalışqan edim anda muzıkal rukovoditel olıp, muzıka rehberi olıp, şu eki yıl vaqıtta çalışqan edim anda. Ondan soñ da Er vaqıt körüşe edim, şimdi de körüşem, amma tek aranuvlar anda çetteler. Şimdi de körüşem. Çoq muzıkalarım çalındı anda. Bunu Qaytarma ansambli Özbekistanda yaptı bek çoq faydalı işler. Qaytarma yekâne bir dane ansambl edi, men size aytayım. O, Özbekistan boyunca başqa yoq edi ansambl. Soñ çıqtı Aveskârlar ansambli, tam çeşit Çalğıcılar birinci vaqıtta eñ meraqlısı şu ki, birinci zamanlarda Qaytarma ansamblde çalıştı güzel çalğıcılar. Başında. Başında. Lâkin bir yıl, eki yıl keçken soñ o anda çalışması bek küç edi. Çünki er ayda çalınacaq edi yigirmi, 25 tane kontsert. Vıhodnoy bundan bek siyrek ola edi. O gostinitsalarda. Qışta bek küç edi, suvuq vaqıtte, sıçanlar, mışıqlar çevre-çette, aş yoq, stolovıy yoq o vaqıtte, o 57-nci seneleri. Çoq adamlar işten çıqıp kettiler. Öyle vaqıt oldı ki, Qaytarma ansamblinde qala edi eki dane çalğıcı, bir dane Memet Abibullayev klarnette ve dareci. Olar da çala edi po notam, anda pauzalar mına, yırcı çıqa edi, yırlay edi. Darenen yañğız. Şu olarnıñ yeri kendi bu vstavka yapa klarnetni toqtay. Ana ondan edi. Bek küç edi ondan. Yañğız ansambl Qaytarma tekaran canlandı. Yaş muzıkacılar muzıkal uçilişşe, konservatoriya bitirgen soñ, Qaytarma ansambline kirgen soñ, bu edi 65-nci, 70-nci yıllarğa yaqın. Ana, o vaqıtten, şu vaqıtten başlap ansambl canlandı, tirildi ve mına ale bugün anda çalışalar normal, güzel çalğıcılar, muzıkantlar, yırcılar ve ilâhre, ilâhre. Fevzi ağa, mına bugün yayınımızda bizler halq yırlarını icra etecemiz. Halq yırları ve maqamları. Maqamları, evet. Maqamları. Maqamları aqqında isteyim aytmağa bir şey. Maqamları, maqam degen janrda, janr bizge belli degil edi. Yañğız 85-nci seneleri men radioda çalışa edim, Hudsovette iştirak ete edim anda, çalına edi uzbek maqamları. Hudsovetте diñleymiz uzbek maqamları, o yavaş, Serbestliknen sozlıp çalınğan maqamlar olar. Soñ menim aqılımdan bir kereden keldi böyle bir fikir, Mına, dedim, bizde de bar da bunayın eserler. Ya ne içün biz oña yır deymiz? O maqam da o. Ana, ondan soñ yazdım men bir ane maqale, muğamlarnen tanıştım. Yazmazdan ögüne Azerbaycan muğamları, özbek maqomları. Soñ başladım bu çalğıcılarnen, eski zamandan qalğan çalğıcılarnen bu aqta subetleşmeye. Birinci ayttı Memet Abibullayev, dedi, ebet, dedi, men razım, bu maqam da bu, dedi. Lâkin daa başqaları ayttılar ondayın. Lâkin buña qarşı çıqqan adamlar da oldı. Mümkün aytma, Edem Nalbandov, İlyas Bahşiş, olar dediler, bizde maqam yoq. Men başladım bunı çalışmağa, bunıñ üstüne. Soñ Moskvadan folklorcılar kelgen edi bizge, Özbekistanğa, Alekseyev ve Levin. Olarğa da ayttım, bu şey, da, dedi, eto oçün blizkiy, eto maqam, samıy nastoyaşçiy maqam, imenno v takom, v takoy forme, v takoy, v takom stile ispolnâyutsa azerbaycanskiy muğamı, özbekskiy maqomı ve ilâhre, ilâhre. Mına, al şu vaqıttan berli epimiz bu janrğa deymiz maqamlar. Biz deyim, biz aytmaymız, biz endi başlaymız demey. E, e, e. Qısmet olsa aytacamız. E, sizler belkim daa işitmedisiz. Значит, mına bugünden men sizge aytam, maqamlar bizde bar. Mına antologiya cıyıntığında ellige yaqın mında maqam bar. Episi bular sozlıp çalınğan eserler, vokal eserleri. Bek güzel, bek fundamental eserler. Bular, bu janr, menimce, bizde doğdı 300, 600 seneler evelsi. Aşıq Ömerler vaqtında, Mustafa Cevheriy vaqtında ve ilâhre, ilâhre. Men neni aytacaq edim, Fevzi ağa, demek biz bugün maqamlarnı yırlaycamız, yırlarnı, e? Ve yırlarnı. E, bizim seyircilerimiz sizni bileler, nasıl aytayım, böyle ziyadece estrada yırcı olaraq. Bek doğru aytasıñ, da. Yazıqlar olsun ki, bütün cemaat meni bile, estrada kompozitorı olıp, yırcısı olıp ve ilâhre. Lâkin, lâkin çoq adam bilmey ki, men başladım özümi faaliyetimi Qırım muzıkasında halq muzıkasınen. Ansambl Qaytarmada, özüm çeşit türlü çalğıcılardan ögrendim, toy çalğıcılarınen çaldım, halq muzıkalarını topladım, yırlarnı ve instrumental avalarnı ve ilâhre, ilâhre. Mına böyle etip, halq bilmegeni, ebet, bek yaramay şey. Mına bugün, qısmet olsa, mına icra etecem bu maqamlarnı, yırlarnı ve ilâhre o yırlaycağımız bek güzel maqamlar, belli maqamlar, begim de belli tügül, ana qısmet olsa, mına böyle. Ve keliñiz, başlayıq, Fevzi ağa. Birinci maqamımız bizde Meni ğamdan azat eyle, e? Bu eski. Meni ğamdan azat eyle, bu Aşıq Ümerni sözlerini ve muzıkasını da yazğan Aşıq Ümer oldı. Mına şimdi yırlaycağımız şu, şimdi, Meni ğamdan azat eyle maqam ve bağlaması Ay dağlar, vay dağlar. Ay dağlar bu yır, e? Yır bu, bağlaması. Diñleymiz demek. Meni de ğamdan azat da eyle. Ne günahim bar menim. Açılmamış. Güle de beñzer. Nazlı yarem bar menim. Açılmamış güle de beñzer. Nazlı yarem bar menim. Küsme yarem, barışalım. Er qabaat mendedir. Er qabaat mende ise. Kene de göñlüm sendedir. Er qabaat mende ise. Kene de göñlüm sendedir. Dağlarnıñ başındayım, 18 yaşındayım. 18 yaştan berli sevdalıq qarşındayım. Ay dağlar, vay dağlar, bizler ölsek kim ağlar? Ay dağlar, vay dağlar, bizler ölsek kim ağlar? Hop, hop! Şu dağlar olmayaydı, yapraq. Yaprağı solmayaydı. Ölüm Allahtan kelir, Ayrılıq olmayaydı. Ay dağlar, vay dağlar, Bizler ölsek kim ağlar? Ay dağlar, vay dağlar, Bizler ölsek kim ağlar? Çoq sağ oluñız, Fevzi ağa. Eşiñizge, eşiñizge, sağ oluñ, sağ oluñ. Kerçekten de mına böyle bir-bir artından diñleseñ ve duyula işte ferqı maqam ve yırnıñ arasında. Bek yahşı ayttıñ, bek doğru ayttıñ. Şonı da isteyim aytmağa ki, bo maqamdan soñ mıtlaqqa kerek er vaqıtte qayda yırlasañ, radioda, televiziyede, plastinkada, kasette, ondan soñ mıtlaqqa kerek yırlama bağlamasını. Ne içün degende, kerek olmağa kontrast degen bir añlam bar, kontrast. Kontrast olmasa, o güzel olmay. Bu kontrast degen şey er şeyde bar. Simfoniyada da bar, edebiyatta da bar ve ilâhre, ilâhre. Bon, amma bizde bazı yırcılar yırlaylar yañğız maqamnı i soñuna çıqalar. Ondayın olmay. Maqam, bağlaması mıtlaqqa kerek icra olmağa. Sağ oluñız, Fevzi ağa. Qıymetli dostlar, men ise hatırlatmağa isteyim, 547 208 bu telefon vastası ile bizlernen bağlanmağa mümkün. Buyurıñız, çette qalmañız, biz siziñ bağlarıñıznı bekleymiz. Ve Fevzi ağa, mına, men bilem, siz çoq yıllar Gosteleradiosında, Uzbekistanda çalıştıñız ve mına bizim yayınlarımızda yañğırağan plastinkalarınıñ üstünde de yazılı, İnstrumentalnıy ansambl Fevzi Aliyevniñ reberliginde. E. Men Gostelleradioda çalıştım 78, 84 seneleri. Kimlernen çalıştım? Ce, şairler Cevdet Ametov, soñ Şevket Asanovnen, Cemmi Ceterenen ve mına soñki vaqıtte Server Bekirov ve Yusuf Aliyev degen adam çalıştı anda men çıqqan soñ. Nu, yaqında o da köçip keldi. E, o da köçip keldi mına. Mına bunday endi adamlarnen men çalıştım anda. Şu radioda çalışqanda pek çoq teşkil ettim anda yaşlıq ansambli. Konservatoriyanıñ studentleri, muzıkan uçilişiniñ studentleri ve çet-çetten de qatnay ediler, çet yerlerden qatnay ediler. Anda bir on beş, yigirmi dane çalğıcılar ediler anda. Yırcılar ediler anda. Ana, o vaqıtte şu Yaşlıq ansamblinen ve daa başqa ansambllernen radioğa dört yılnıñ içinde yazğan edim. Qararnen bundayın bir yüzge yaqın halq yırları ve instrumental avaları Ve o vaqıtte çalışqan bütün kompozitorlarnıñ, men özüm de Qabul Seytveliyev, İlyas Bahşiş, Şerfedinov, Edip Asanov, Merziye Halitova, episini o vaqıtte men yazğan edim radioğa, plastinkağa, mına bunday etip olar da o vaqıtte meydanğa çıqqan ediler. Fevzi ağa, tafsilâtlıca laf eterik, şimdi bizde telefon bağımız bar, diñleymiz sizni, buyurıñız. Selâm aleyküm, Fevzi ağa, Emir bey ve yigitler. Temir köyünden Safiye hanım sizlerge telefon aça. Buyurıñız. Sizlerge büyükten-büyük teşekkür bildiremiz, qaviy sağlıq, qaviy taqatlı sponsorlar sanı çoqlaşsın ve bütün isteklerine irişmesine Alla yardımcı olsun. Çoq sağ olun. Meydan ve ATR arqalı sizlerniñ yırlarıñıznı er vaqıt eşitemiz, sağ oluñız. Lâkin bir yañış bar. Ne içün yırnı adını aytalar da, Bestekârnıñ adını aytmaylar. Men şöyle tüşünem. Kim öyle yapa eken? Kim öyle yapa? Bestekârlarımıznı bilmek kerekmiz. Bir acınıqlı yırnı Alim bey yırlay, şöyle sözler bar, Men bir tüş kördimmi, vot unuttım. O yırnı kim bestekârı? Sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız. Sensiz dünya qaranlıq oldı. Men özüm de bu yırnı, doğru aytsam, bek sevem. Bek melodiyası bek nazik bundayın, bek yürekke tiygen, aqırından çalınğan bir maqam bu. Men onı mında Qırımğa qaytqan soñ yazdım. Özüm de er vaqıt bu yırnı diñlegende, kim edi, men Bunayın deyim özüme, neujeli, deyim, bu yırnı men yazdım? E, ondan kim edi aytam? Sözleri de muzıkası da señki. E, sözleri de meñki. Begim, siz yazmadıñız sözleri? Özüm yazdım, ebet. Ana, ondayın sualler de kim edi doğa. Nasıl aqılıña Kim edi yetti? men bu işten bir yerde bir muzıka çalınğan, öyle deyim, bek tanış bu, nasıl muzıka eken bu deyim. Soñ tüşünip baqasıñ, baqam, menim muzıkam olıp çıqa. Ondayın da ola, daa çeşit türlü ola. Bu dünyada bu E, bu ep yaşayış. aqılda yoq. E, bu yaşayış. Da, bu yaşayış. Qıymetli dostlar, 547 208, biz bekleymiz siziñ bağlarıñıznı. Ve Fevzi ağa, keliñiz kene de u, işte, Uzbekistan Gosteleradiosına qatnayıq. Mına o zaman siz çalışqanda, misal olaraq, mına siz isteysiz mına bu yırnı yazma. Siz istegen yırıñıznı yazıp olaydıñızmı? Yoq. İç bir vaqıtte. Bizde öyle çoq yırlar qaldı, e, yazılmay. Men sualni qaytarım şimdi saña, cevapnı qaytarım. Lâkin şu vaqıtte men gramzapiske yazğan edim, şonı da isteyim aytmağa, 40 tane disk. Ana şu 40 tane diskniñ içinde bar edi, bar şimdi de o, üç yüzge yaqın halq muzıkaları, episi kompozitorlarımıznıñ muzıkaları. Şairlerni de yazdım anda, şiirlerini aytqan ve ilâhre. Şerfedinov da anda bar, çoq adamlar anda bar. Şosı, ne qadar bar edi o vaqıtta bizde Qaytarmada yırcı, episini yazdım anda. Çalğıcılar, güzel çalğıcılarnı da yazdım episini. Sabriye Erecepova olsun, Lömanova, Sakine Nalbandova, Fevzi Bilâlov ve ilâhre, ilâhre. Yazılmağan kimse qalmadı. Oraya Kermençikli anda, şu disklerniñ üstüne ve ilâhre, ilâhre. Ve kompozitorlarnıñ de, Edip Asanovdan da bar, Meziye Halitovadan da bar ve ilâhre. Mına, Alim, Edem de çaldılar anda, Alim yırladı o vaqıt da şu solo. Birinci bala yırını solo plastinka ve radioğa ve televizorge İcra etken bu Alimdir. Nasıl yırlar edi? Papiyim ve sıçan. Bala yırları. Bala, halq yırları işte. Mına böyle çoq işler yaptıq anda bu Özbekistanda. Sualiñi ayt bir kereçik daa. E, mına siz istegen yırnı yazıp olaydınız? İç, iç olmay edi ondan şey. Bizge ayta ediler bunayın. Sizler bazı vaqıtte lirik yırlarına bir şey etmey ediler, bazı vaqıtları. Lâkin bu kommunizm vaqtında er şey kimerde qattı ola edi, a kimerde cibere edi, ya tekaran. Ana şu qattı vaqtında bizge ayta ediler, Nikakih lirik, nikakih lübvi, pesni o lübvi ne nujno, pişite pesni tolko o partiyi, o komsomolse, o, o komsomole i o Kamçatke, Dalnem Vostoke. Kerekmey mında siziñ bu dağlar, şeyler, mında deñizler, qızılçıq aqqında bile olmay edi yırlama, fındıq aqqında da. Çünki olar bile ediler, qızılçıq Qırımda ösken, fındıq da mında öse. Ne qızılçıq, ne fındıq Özbekistanda hiç ösmey edi. Mına böyle şeyler ola edi, toqtamay edi. O tekstlerni baqa ediler o gramplastinkalarda, o televideniyede, o radioda. Bir kere bu edi altmışıncı senesi televizorda kontsert yapqan edik. O vaqıtta sağ edi Ediye Topçı. Ve biz, o istedi yırlamağa, o vaqıtta şu Yaltadan degen halq yırını yırlatmadılar. Topçu vaqıtte ağladı da, çıqıp ketti. Mına böyle ola edi. Fevzi ağa, bizde, e, sağ oluñ, daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz seyircimizni. Buyurıñız. Buyurıñız, biz diñleymiz. Ğaliba, ğaliba üzüldi bağımız. Üzüldi, 547 208 telefon vastası ile bizlernen bağlanmağa mümkün. Ve Fevzi ağa, elbette, o zamanları mına gramplastinkeler, zapisler pek çoq oldı, doğrumı? Çoq oldı, çoq oldı. Amma ne içün çoq oldı? Çünki men Yessentukide sekiz yıl oturdım, 61, 68. 68 de men qayttım andan, men baqam, Özbekistanda bu bizim ansamblde iş yaramay kete edi. Muzıkantlar az edi ve televizorda, televideniyede bazı yıllar bir kontsert olmay edi. Plastinkalarğa pek az yazıla edi. Men tüştüm, lâkin men añlay edim ki, şunı radioda çalına edi bir aftada bir kere kontsert, O da futbol vaqtında yoq ete ediler onı da. Futbol kete edi. Ana şu vaqıtte o, özü de yarım saat. O yarım saatinde mıtlaqqa kire ediler içine, andan qala edi 25, 20 daqqa. Ana, men tüşündim şay o vaqıtte, bu radio çoq olmay, çoq icra etilmey, berilmey, ana, lâkin plastinka çıqsa, er kesniñ üyünde gramofon o vaqıtte bar edi. Ana şu adamlar Bu plastinkalarnı magazinden ala ediler de, üyünde istegen qadar, bir kerem, on kerem, biñ kerem çaldıra ediler. Ve şu plastinkalar o vaqıtta kettiler bütün dünyanı qırımtatar, qırım diasporasına. Türkiyede o vaqıtta Ketti bek çoq. Soy-soplarlar cibereler, onıñ büyük bahşış edi o vaqıtte. Devam eterik, daa bir bağımız bar. E, mümkün. Fevzi ağa, buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, buyurıñız. Aqşam seferleriñiz hayırlı olsun. Allah razı olsun, sağ oluñız. Bu Venera Partizanskoye köyünden. Pek memnünmiz, Venera hanım, buyurıñız. Bir sualim bar sizge. Mına men Özbekistanda yaşağanda, Taşkentte oquğanda Mavile degen türküni eşitken edim. Vot kim onı yazdı i neçün mında şimdi o türküni yırlamaylar? Yırlaylar, no slova drugiye. Sağ Mavile oluñız. dedi ya? Mavile. A, Mavile. Mavile. E, Mavile, bilemiz onı. Yoq, mencesinde yırlaylar onı mında. Yırlana o yır. Sözleri başqa, dey seyircimiz. Bu halq yırı bu. Yoq, bu, bu halq yırı. Şimdi de aytayım, men de yazdım bir ane yır ya, Mavilem, Mavilem degen yırnı, Mavilem, bu zemaneviy, estradnıy, estrada usulında. Lâkin bu halq yırı Mavilem unutılmadı iç de. Bilemiz onı, toylarda, cıyınlarda er vaqıt onı yırlaymız. No, bugün bizde o yırlanmaycaq, çünki bugün biz başqa şeylerni yırlaycaqmız, şoña repetitsiya yapqan şeylerimizni. Bunday, bu toy degil mında, onı bir kere de yırlamağa. Toy olsa, ebet. Toylarğa keçer. Toylarğa keçer. Stendayın yırlama. Amma biz toylarda da güzel yırlaymız. Reklama, bu reklama. Ve ilâhre. E, reklama bu. No, reklama dep tüşünmeñ, ebet. Bu malümat. Malümat. Fevzi ağa, biz bugün Ey ğazılar degen maqamnı yırlaycamız. E, yırlaycamız. Ve bağlaması bizde Bağlaması olacaq, Tavğa bardım. Bir beytni isteyim aytma mında. Ey ğazılar. Ey ğazılar, ğazılar, yol köründi, aman, aman. Menim de ğarip başıma. Dağlar, taşlar dayanamaz, dayanalmaz, aman, aman. Menim de ay zarıma. Ey ğazılar degeni, bu, İslâm dinini dünyağa belli yapmaq içün, ne deyler şoña, darqatmaq içün. İslâm dinini dünyağa darqatqan insanlarğa deyler ğazılar. Seyirciler, diñleyiciler bunı añlasa güzel olur. Ebet. Ey ğazılar! Ey ğazılar, yol köründi, aman, aman. Menim de ğarip başıma. Dağlar, taşlar dayanalmaz, aman, aman. Menim de ay. Zarım ar. Dağlar, taşlar dayanalmaz, Aman, aman. Menim de ahi. Zarına. Men bu gece yar qapısında, aman, aman. Yastıçığım taş edi. Astım çamur, üstümde yağmur, aman, aman. Kene de göñlüm hoş edi. Astım çamur, üstümde yağmur, aman, aman. Kene de göñlüm hoş edi. Tavğa bardım tav kesmege, taldı menim bilegim. Tavğa bardım tav kesmege, taldı menim bilegim. Oynamasam, külmesem, yanar menim yüregim. Oynamasam, külmesem, yanar menim yüregim. Oho! Men bir ava ısmarladım Aqmeçit ustasına. Men bir ava ısmarladım Aqmeçit ustasına. Meni dohtur yapsınlar yaş qızlar hastasına. Meni dohtur yapsınlar yaş qızlar hastasına. Qaradan beyaz olmay deyler, Qaradan beyaz ola eken. Qaradan beyaz olmay deyler, Qaradan beyaz ola eken. Dosttan duşman olmay deyler, Dosttan duşman ola eken. Dosttan duşman olmay deyler, Dosttan duşman ola eken. Çoq sağ oluñız, Fevzi ağa. Eşqıñızğa, eşqıñızğa, çoq sağ oluñ. Şunı qayd etmege isteyim, yırlarnıñ manası pek teren, e? Pek teren manaları. Qaradan beyaz ola. Da, e, siz bunı baqıñ. Men bu gece yar qapısında, aman-aman, yastıcığım taş edi. Bu adam razı, bosağa tübüne başını taş üstüne qoyıp yatmağa, yuqlamağa, saba qaycaq bekim de. Astım çamur, üstüm yağmur olsa bile, kene de göñlü hoş edi. Sen bunı baq, bu şimdi böyle şiirler, böyle añlamlar coyuldı, yazmaylar, bunı bilmey adamlar. Bu ne qadar küçlü sevgi olğan o vaqıtta, sen bunı baq, razı er şeyge özüni sevgen yaresine qavuşmaq içün. Sağ oluñız, Fevzi ağa, bizde ğaliba telefon bağımız bar, diñleymiz sizni, buyurıñız. Alo, alo. E, buyurıñ. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aleyküm, mübarek Sağ olsun. oluñız. Sağ oluñ. Men Qarasuvbazar rayonı Turgenevo köyünden telefon açam. Men Fevzi ağağa bir savalım bar. Men isteyim soramağa, siz Er hasapta et bulunmaz degen türküni bilesizmi? Elbette bilem, ebet, o. Şonı yırlasañız bek razı bolır edim. Men rametli babam bek sever edi bu türkülerni. Soñ men men de ğamdan azap da iderim degen türküniñ üçünci beyiti de bar. Aha, çoq anda beyitler daa. Lâkin şimdi mında yırlasaq onı, bir an şu meni ğamdan azat eyle, bekim keter yarım saat. O, çünki o yır degil, o maqam, muğam degeni bu. Muğam ya da özbekçe maqom ve ilâhre, ilâhre. Siziñ aytqan yırıñıznı elbette men bilem. Çoq sağ oluñız. Men folklorcım, topladım biñ dane qırım, qırımtatar halq yırları ve instrumental avaları. Mına bu cıyıntıqnıñ içinde olarnıñ episi de bar, episi, episi. Mında mümkün aytmağa olmağan şey pek az, pek az. Şunıñ içün böyle suallerge maña cevap qaytarmaq pek yengil ola. Bugün biz, yazıq ki, amma bu yırnı icra etip olamaycamız, amma belki Başqa yırlarımız kelecek yayınlarımızda. Şunı da isteyim aytmağa ki, sayğılı diñleyiciler, repet, televizorğa, radioğa Plastinkağa repetitsiya yapmayıp, professional yırcılar, çalğıcılarğa çıqmağa olmay, iç olmay. Lâkin aveskârlarğa mümkün, çünki o aveskâr, o, onıñ zenaatı degil bu. Bizim bu zenaatımız, biz çıqqanda bundan yerlerge biz kerekmiz, rusça aytqanda, icra etmege na vısşem urovne. Mına yırlaymız, mına çalğıcılar da mında episi Bek güzel çalğıcılar. Bu çalğıcılarnı episi oqudılar muzıka oquv yurtlarına, konservatoriyada. Mına bestekârlar mına, mına bestekâr bar mında, o bek güzel bestekâr, simfoniyalar yaza, Kene ciddiy reklama. muzıkalarnı yaza ve ilâhre. Cemil Karikov, onıñ yanında mına eki dane keymaneci otura. Episinde vısşşe obrazovaniye. Mına Bu magistr muzıki, uçenıy dayın bu, bu alim dayın. Mına Edem mında, o da bitirdi muzıkalnıy uçilişeni. Oğlan da muzıkacı. Şunıñ içün biz bundayın zayavka televizordan sımarışnen yırlamaymız. Toyda olsa, restoranda olsa, ebet, icra etermiz, ne isteseñiz de. Elbette. Siz kereksiz añlama mına bunı. E, bizim öz, öz yayınımız bar, öz planımız bar. E, e. Men ise şunı qayd etmege isteyim, mına bize seyircilerimiz Qarasuvbazar rayonından telefon açalar. Bizim yayınımız şimdi tek ATR telekanalında degil de, Meydan radiosında da canlı kite. Ha, o. Onıñ içün Ha, kimersi güzel. yerlerinde, meydan olğan yerlerinde de, işte, radiodan diñlep, bizim yayınımızğa qoşula bileler insanlar. Qıymetli dostlar, biz kene de ATR televideniye, ATR studiyasında ve canlı yayınımızda Yırla sazım programması. Şunı qayd etmege isteyim, 547 208 telefon vastası ile bizlernen bağlanmağa mümkün. Bizde bar endi nevbetteki bağımız. Diñleymiz sizni. Buyurıñız, diñleymiz. Alo, E, buyurıñız. Fevzi ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Yetmişinci senelerin soñunda, Fevzi ağa, siz. Pedinstitut, Nizamiy adlı pedinstitutta tatar bölüginde Aveskârlar ansambliniñ rehberi ediñiz. Biz o vaqıt student edik. Siz o işni pek can-göñülnen yapa ediñiz ve qaç kereler televizor arqalı kontsertler berilgen edi. Biz o, bizge siz o vaqıt pek çoq milliy duyğularnı aşladıñız, milliy türkülerni ögrettiñiz, sağ oluñız. Biz repetitsiyağa keç qalsaq ya kelmesek, siz cailler dep söge ediñiz bizni. Olğandır, olğandır. Amma vaqıt çoq keçti, siz deñişmediñiz. Kene pek az deñiştiñiz. Men isteyim sizge sağ ol demege, Alla sizge sağlıq versin. Pek çoq dülber türküler yazdıñız. Sağ olun. Biz işanamız ki, daa pek çoq türküler olur. Alla sizge sağlıq versin. Çoq sağ olun. Siz de çoq sağ oluñız. Büyükten büyük teşekkürler. Men ise seyirciler içün qayd etmege isteyim, bizim redaktorlar ayttılar, bir çoq telefon bağlarımız bar ve sımarış bağları, onıñ içün, qıymetli dostlar, yazıq ki, amma sualleriñiz olsa, buyurıñız, qoşulıñız yayınımızğa, istek, teklifleriñizni, amma yazıq ki, sımarışlarnı biz yerine ketirip olamaycamız ve Fevzi ağa ayttı, maña sağ ol aytma kerekmi, e? Ebet, ebet, ebet. Doğru, doğru, bek doğru aytasıñ. Biz aveskâr degilmiz. Biz restoranda degilmiz, toyda degilmiz. Biz televideniye ve radiodamız şimdi. Şimdi başlasamız biz mında yañlış, yañlışmağa, yañlış çalmağa, yırlamağa, o iç de olmay. Bundan yerde çıqqan soñ çıqacamız yañğız yahşı repetitsiyadan soñ Halq ögünde masqara olmaycamız. Bu kontsert bu. Ve Fevzi ağa şunı aytmağa istey, işte, qıymetli dostlar, pek yahşı olur edi sizden meraqlı-meraqlı suallerni eşitmege, olarğa cevap bermege, doğrumı? O, bek doğru. Sual. Bizni maqtamağa, mencesine, tap ondayın keregi yoq. Biz bilemiz bu. Kim olğanımıznı. Kim olğanımıznı. Çünki sual Bu endi fikirni bildire. Bu adam nasıl seviyede sualni bergen adam, nasıl seviyede inkişaf Qorquzmañız bizim olunğan ve seyircilerimizni. ilâhre. Yoq, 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 yoq. Znaçit, bizge de meraqlı, bu seyirciler ne aqqında tüşüne, Cailler neler. dep aytarsız. Yoq, yoq, yoq. Şimdi cail adam yoq şimdi. Şimdi er kes oqumış, er kesni ürmet etemiz, episi, er kesni sevip sayamız. Ebet. Lâkin bu endi Köz bu televideniye, bu radio ve ilâhre, ilâhre. Bizde daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Alo. E, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam şerifleriñiz mübarek olsun. Çoq sağ oluñız. Men Hoşkeldi qasabasından sizge telefon açtım. Buyurıñ. Adım Meliatte. Maşşalla Fevzi ağa. Sizni maqam yırların yırlağanıñıznı daa eşitmegen edik. Bizler qasabamızda böyle bestekâr, böyle nam qazanğan artist yaşağanına bek ğururlanamız. Fevzi ağa, siziñ başlığıñızda Edem bey, bu oğluñıznıñ. Alim. Alim bey, Edem beylernen beraber yüz yıl daa destan olıp çalışıp turğanıñızın Allai Taalâdan arz etemen. Sağ olun. Ekinciden, bu Yırla sazım yayınını çıqarıp, çıqarğan müellisi Redvan Halilov, mına maqam ansambliniñ Cemil başlığı Karikov, e. Cemil Karikov balaların ögretip, böyle maqam etip ortağa çıqarıp bizlerge körsetkenlerine, Em de mına Tatlı sesin müellifi, anda yoq telefon canlı, Elmaz Sitaciyevağa büyükten büyük teşekkürler aytmağa isteymen. Soñ Sağ oluñız. Fevzi ağanı bir yırı bar edi, bir zamanda, men onı yırla demeycem, o yırda bar edi, Sazım, bugün sazım saña yırlay, sazım Sennen sırdaşa degen. Bu Yırla sazım yayını dersin biz onen beraber sırdaşamız. Biz özümizin bestekârlarımızın, artistlerimizin, yırcılarımıznı nasıl olıp sanağa keldiler, nasıl çalıştılar, qayda oqup özlerin böyle etip çıqarğanların bütünin añlaymız. Sağ oluñız. Siz de, Alla razı olsun. siz de çoq sağ Maşşalla oluñ. sizge, Siz de çoq sağ maşşalla. oluñız. Siz çoq şeyler ayttıñız bizge. Maqtağanıñız içün men aytmayım, bu şeyin çoq şeyden haberiñiz olğanı içün aytam men sizge, mına sizdayın adamlar çoq degil, men sizge aytayım. İnceliklerni ayttı, e? İnceliklerni, bu yırlarnı. Siz özüñiz unuttıñız endi o E, yırlarnı. men unutqan edim onları, mına şimdi siz maña bu bu yırlarnı añdıñız, em bek güzel fikirler ayttıñız, mına maqam ansambli aqqında, mına, ebet, bu ansambl olmağan olsa, bu yayın da olmaycaq edi, Ridvan olmağan olsa, Kene de bu yayın olmaycaq olmaycaq edi. Biz epimiz kerekmiz bu adamlarğa bildirmege öz minnetdarlığımıznı, özümüzni sav oluñız degenlerimizni. Maşşalla sizlerge, mına sizler arqasında biz de kösteremiz mında özümüzniñ istidatımıznı, özümüzniñ bilgen bilgilerimizni ve ilâhre, ilâhre. Biñ yaşañ, sav oluñ. Tek biz degil, epimizge, Epimiz, maşşalla, çünki epimiz, doğru. biz de bilemiz kimni çağırmaq kerek. Öyle insanlar olmağan olsaydı, bu yayın da kene de olmaz edi, Ebet, doğrumı? çoq sağ ol, çoq sağ ol, Rifat. Bizde daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Alo. E, buyurıñ. Men Kamenkadan Kenesay Reşatım. Pek memnünmiz, Men Reşat bey. 76 yaşındam. Buyurıñız. Menim Fevzi Aliyevke bir sualım bar. Buyurıñ. Bu Boyna degen türküde yaşlar baramı boynağa, qızlar baramı boynağa? Çoq sağ oluñız, Reşat bey. Yoq, daa bar, daa laflar bar. Buyurıñ. Şo. Soñ bu yaratılğan türküler öz türkü yaratılğan boyunca yırlanmaq kerek. Oları qıyma parça yapıp yırlamağa bolmay. Büyük çalğıcılarımız olsun, Bestekârlarımız da yañlış yırlaylar, soñ olardan yaşlar terbiye alacaqlar. Misal içün, Arsen Osmanov Men severim qızları, darılır qocaları dey. Qızlarda qoca olmay, nişanlı bola, yaş bola. Maşşalla, maşşalla. Men özüm çoq türkülerge bilem. Men endi oğlan, menim şimdi şaraitim yoqtır sizge aytmağa, kelmege. Sağ oluñ. Siz de çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñ. Reşat bey de köresiz, er, er bir manağa köz taşlay. Şu fursattan faydalanıp, men isteyim mında aytmağa bir qaç sözler. Mına, bu güzel insan, znaçit, bir yırcımıznı yañlışlarını çıqardı. Zemaneviy yaş yırcılarımızda Halq yırlarını, türkülerini yırlağanda yapalar bayağı yañğışlar. Misal olaraq, isteyim aytmağa, yaşlar yırlaylar böyle, Yar, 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 aman. Kerek yırlamağa, Yar, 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 aman. Çünki yarı degeni, bu yarısı degeni, polovina degeni. Añladıñız epiñiz. Soñ mına qaleniñ tübünde degen yer kete razmerde dörtte eki. Qaleniñ tübünde ve ilâhre. Lâkin ne içündir o soñki vaqıtta yırcılar yırlay bunı qaytarma kibi sekizge yedi. Bu da yañlış, bek yañlış şey, bu yırımıznı boza. Daa bir yaş yırcımız Yırlay böyle, Başıñnı, saçıñnı, başını, saçıñnı, başını dep yırlay Qara qız degen maqamda. Saçını, başı mümkünmi olmağa? Mümkün degil saçını, başı yoq. Kerek yırlamağa, başını, saçını. Başta saç bar. Başıñnı, saçını. No, saçıñnı, başı yoqtır. Mına böyle, mına böyle yañğışlar yaş yırcılarımızda bayağı bar. Ana, şolarnı, o, ne içün bar? Bu episi til. Ne içün bar? Çünki bu yaş yırcılarımıznıñ, yırcılarımız ögreneler bu halq yırlarını özleriniñ anasını, babasından. Amma olar mütehassıs degiller, to est spetsialist degiller. Kesinler, kompozitorlernen, mına Cemil bar mında, men barım, Kakura bar, başqaları bar, halq yırlarını epimiz bilemiz, konsultatsiya yapsalar, böyle halqını ögüne, televizorge, radioğa ve daa başqa yerlerge çıqqanda öyle bek qaba yañğışlar olmaz edi. E, ve, ve ekinci mesele, elbette, insan tilni bilmese, soñ böyle hatalar, saña yerine sana dep yırlaylar. E, o Doğrumı? tilni endi men aytmayım, o til meselesi, o bek müşkül alda. İşte, yaş, çoq yaş yırcılar tilni bilmeyler ve aslında sözlerniñ manasını añlamaylar, onıñ içün bu sözniñ nasıl doğrumı, saçmı, başmı, sanamı, sañamı, olar onıñ farq, ferqına barmaylar, onıñ Pek içün doğru böyle aytasıñ, hatalar ola. pek doğru aytasıñ, Fevzi ağa, daa Ridvan. bir bağımız bar, qabul eteyik, Haydi, seyircilerimiz davay. diñley, bekley endi. Buyurıñız. Buyurıñız, diñleymiz sizni. Yazıq ki, ğaliba bağımız üzüldi. Keliñiz, endi keçeyik, bizde üçünci, üçünci yır, Anem, men saña keldim degen maqam. Bağışlarsız, Fevzi ağa. Mane, e, maqam, Anem, men saña keldim izin almaya, kanaryam. Emdirgen aq sütüñni, kanaryam, elâl et maña, ey, ey, ey. Diñleymiz, demek. Anem, men saña keldim, Kanaryam. İzin almaya. Emdirgen aq sütüñni Kanaryam. Elâl et maña, ey, ey. Emdirgen aq sütüñni Kanaryam. Elâl et maña, Ey, ey. Atım tekerlendi, Kanaryam. Endimde bir düzen. Yaşımı ketirdiler Kanaryam. Doqsana yüze ey, ey, ey. Yaşımı ketirdiler Kanarya. Doqsana yüze. Ey, ey. Zevay oğlannıñ beş parmağı, Beşi de qınalı, aman. Yavaş ayda faytonıñnı, Zevayda yaralı. Yavaş ayda faytonıñnı, Zevayda yaralı. Eki de qaya arasında bir şey de yaltıray, aman. Bilmem pıçaq, bilmem de qama, Yüregim qaltıray. Bilmem pıçaq, bilmem de qama, Yüregim qaltıray. Aqşamda oldı, kün qavuştı, Meclis de quruldı, aman. Şu meclisniñ içersinde zevayda uruldı. Şu meclisniñ içersinde zevayda uruldı. Çoq sağ oluñız, büyükten-büyük teşekkürler. Fevzi ağa, demek bu Zeva yırı mümkün öyle aytmağa bir olğan bir vaqialarnen bağlı, e? Meclisni şay, şaydır, şaydır, ebet, ebet şaydır. Vaqia olmağan olsa, bonnayın sözler Olmaycaq elebet. Bo yer mencesine tap ondayın bek eski yer degildir dep tüşünem men. Çünki bo mında bağlı tekaran içkiciliknen de mında bağlı. Znaçit, bo pıçaqnen, qamanen kötekleşken, öldürilgen adam aqqında mında yırlana. Şonda isteyim aytmaq ki, böyle vaqialar oldı, yañğız Qırım, Qırımnı Rusiye basıp alğan soñ başladı halqımızda tekaran bizimkiler de raqı içmege, şarap içmege çoqtan, çoqça. Ana, ondan çıqqan qalabalıqlardan bu, meclisinde bu Zivay degen adam olğandır. Böyle adam bir belli adamdır bu ebet, bir doğrusını aytacaq olsam, Namlı adam, ya da daa doğrusı nam qazanğan adam. Nam qazanğan. Şunıñ içün mına böyle vaqialardan soñ onı soy-sopları ya da dostları, bu adamı ürmet etken adamlar olsa, ana olar başlaylar sımarlamağa özüniñ dostu içün ya da dostu aqqında ya da soy-sop aqqında yırlar. Mına bundayın olıp böyle yırlar meydanğa kele, doğa ve ilâhre. Mına böyle Sağ ola. oluñız, Fevzi ağa. Bizde daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Aqşam şerifiñiz hayırlı olsun. Çoq sağ oluñız. Sizni, men Elzara Bahşış, Simferopolden, Aqmeçitten. Buyurıñ, Elzara hanım. Fevzi ağa, bir-eki sözüm bar. Buyurıñ. Fevzi ağa, mına bu şimdi laf oldı da, qırımtatar halq yırlarınıñ sözleri aqqında. Ebet. Ne içündir o qadar kitaplar çıqtı. Mına, sizni antologiya Qırımtatar sözleri Qırımtatar halq yırları antologiyañız çıqtı. Ondan evel İlyas Bahşışnı eki kitabı, üç üç basma çıqtı. Birincisi kitap 77-de, ekincisi 96-da, üçüncisi 2004-te. Onıñ içinde bütün halq yırlarını doğru yazılğan sözleri bar. Bek doğru. Ne içün bu kitaplarla kimse qullanmaymı yoqsa? Men Men sizge. pek yaman taaciplenem bu şeyge. O kitaplar aydı qollarında olmasa insanların, no kütüphanelerde bar. Añlaşıldı. Onıñ içün, e, onıñ içün ana onı aytmaq istey edim. Çünki bu, bu, bunı kimse aytmay. Azçıq olar yahşılarnıñ da qulağına tiysin dep aytam bunı. Añlaşıldı, Elzara hanım, añlaşıldı. Sağ oluñız, sualiñizni añladıq. Cevapnı qaytarayım Ebet, isteseñiz. kerek. Sovet vaqtında bizde demokratiya degen şey yoq edi. Mına, 20 yıldan berli, mümkün aytmaq, demokratiya vaqtında yaşaymız. Şimdiki bu yañlışlarnıñ esasen yapalar yaşlar. Ne içün yapalar? Çünki olar, mencesine, bek tez isteyler halq arasında populâr olmağa. Pek, bek aşqalar olar. Ne içün aşqalar, men bilmeyim. Yap-yaş qızlar, yigitler. Barıñ, mına bizde professional çalğıcılar bar, kompozitorlar bar, folkloristler bar, soramaylar barıp. Ne içün soramaylar? Bu rusça, ruslarda bir söz bar, yani güzel söz, vısokomeriye. Özlerini tutalar, şay, sanki olar Bu dünyada er şeyden haberleri bar. Mına bu yaşlar yapa bu şeyni. Eñ gezdim, şo yaşlar, lâkin şonı da isteyim aytmağa ki, şo yaşlarnıñ içinde bar büyük istidatlı soylar da bar. Olar bile yanaşalar bu yırlarğa, tekstlerine, maqamlarına bile aveskâr baqışınen, aveskâr közünen. Mına, men aytqanımdayın, şu köznen yanaşalar buña, şonıñ içün bu hanım bek doğru ayttı, pek çoq yañlışlar bar. Ne kerek yapmağa? Bağlanmaq kerek, kerekmey utanmağa. Men aytmayım, menmen dep, yoq. Mına bu kitaplarnı tapsınlar, bu kitaplar ep satıla. Meniñki olsun, İlyas Bahşışnıñki olsun, Şerfedinovnıñki olsun, başqalarnıñki olsun, ferqi yoqtır. Men aytmayım, men yañğız bilem, çoq adam bile onı. Mına, bu, bu yaşlarımıznıñ mına bunday bir hastalıqları bar. Bu zemaneviy, bu zemaneviy demokratik hastalıqları bu. Mencesine, böyle yañlışlar olmasın dep, kerek açma bir milliy medeniyet mektepleri, mencesine. Bek Soñ doğru. bu yañlışlar, mencesine, özde yoq olur. Yoq olur. Yoq olur, da. Cemil ağa, siz de bir şey qoşma isteysiz? Men ne qoşma isteyim? Ebet, İlyas ağanıñ kitapları çıqtı ve men de işte qolumdan kelgen şeylerni yaptım anda. Ve ne aytmaq isteyim, pek yüksek seviyede İlyas ağanıñ kitapları, pek yüksek seviyede. Lâkin men de qoşulmaq isteyim, Alim pek doğru ayttı ve er teleyayında onı aytamız, milliy sanat mektep aqqında. O vaqıt, o zaman, ebet, bu kitaplar Anda olacaq kitaphanede ve yaşlar, gençler Anda ocalar olacaq, doğru. Ögrenecekler, ebet. Sondan, ondan da ğayrı, halq türkülerde variantlar bar. İlyas ağanıñ pek dülber, pek acayip variantları bar. Fevzi ağanıñ cıyıntığı da bar, lâkin İlyas ağanıñ da cıyıntığı da bar. Ondan da ğayrı, cenkten evel, misal içün. Asan Refatovnıñ cıyıntığı çıqtı. Pek güzel, pek meraqlı bir cıyıntıq. İşte. İşte, isteseñ, çaresini tapma mümkün. Evet. Bizde Mümkünmi aytma? E, vaqtımız az qaldı, qısqa. Yaş. Cemil pek doğru ayttı. Men şimdi neçik aytacağım pek tez. Cemil pek doğru ayttı. Milliy sanatımız mektebinde o kerek, o mektepni mıtlaq açmağa, anda olacaq halq çalğı aletleri bölügi, halq vokal mektebi, halq muzıkasınıñ tedqiqatlarını ögrenmek içün. Şonı da isteyim aytmağa ki, bizim siyasetçilerimizge bağlı mına bu şimdiçik menim aytacaq fikirim, sayğılı, sevgili siyasetçilerimiz, Qırımğa, Vetanımızğa qaytqanımız 20 yıl oldı, mına endi çoqtan vaqıt keldi bu muzıka boyunca teşkilâtlandırmağa er yıl ciddiy muzıkamız aqqında boyunca ciddiy muzıkamız boyunca, halq folklor muzıkamız boyunca, estrada boyunca er yıl birer dane mukâfat açmağa. Çünki bu mukâfatlar bu insanlarnı celp ete, özlerini daa ciddiy, teren bilgilerini çoqlaştırıp, muzıkamıznı ögge alıp ketmege, inkişaf etmege ve ilâhre, ilâhre. Bu meni cevabım ya da meni sualim bizni siyasetçilerimizge. Siyasetçilerimiz, mencesine, muzıkağa Ya da pek az diqqat eteler, ya da iç diqqat etmeyler. Añlaşıldı, Fevzi ağa. Bizde daa bir telefon bağımız bar. Tek qısqadan mümkün olsa, bizim yayınımız soñuna yetip kele. Buyurıñız. Selâm aleyküm, studiyamız musafirleri. Aleyküm selâm. Fevzi ağamğa men bile bir sual bermek isteyim. Fevzi ağa, Uzbekistanda östik degen kibi, bütün uzbek nemesini pek yahşı bilem, mına yır şiylerini degen kibi. Uzbeklerniñ maqamları iç te bile yırlamay edi, siz aytqanıñız, mına yırlağanıñız kibi. Men aytmaq isteyim, şimdiki bizim bu zemanaviy, bu siz yırlağan maqam türküleri türk qaidesinen yırlana da ğaliba? Men tatar qaidesinen bile yırlanğanını türk qaidesinen yırlaysızmı? Olarğa keliştirip. Ne içün uzbeklerde maqam türküleri iç te bile yırlanmay edi? Yoqsam ferqi bardır? Bir sual. Ekinci sualim. Men ahamiyat berdim, dört dene apay sual berdiler sizge, bile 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 türküler dep. Eger mümkün olğan olsa, eki sıra, eki sıra, eki sıra, çoq tügül, bitte tügül, olarnıñ bergen suallerine cevap bergen olsañız yahşı olur edi. Bilmegen adamlar, bizler de bilmek isteymiz. Men aytacağım şiyim, sözlerim şu. Sağ oluñız. Bu Lilâ apte edi, ğaliba, bizim daimiy diñleyicimiz. Birinci sual ne edi? Birinci sual maqam aqqında. Ha, Tek maqam qısqadan, aqqında. Fevzi ağa. Da. Men sizlerge isteyim aytmağa, Men aytqanımdayın, maqam janrı bizde bar edi er vaqıtta. Lâkin bizni muzıkamıznı yüz, yüzler yıl, asırlar boyu icra etip keldiler Qırım çingeneleri, özümizniñ çingenelerimiz demeye mümkün mında. Ana olar toylarda çalğanda istiy ediler Çoqça para qazanmağa, şunıñ içün bu maqamlarnıñ bütünley kimse yırlamay edi. Yırlay ediler bir, eki beyit, ardından bağlaması bite edi. Ve şu sebepten bu maqamlar qısqartıldı. Maqam janrını Sabriye Erecepova, topçı, bile bilmey ediler, men sizge aytayım. Olar bu yerni yırlay ediler klassik yırları kibi. To est, yır kibi yırlay ediler, yır janrında. Men şimdi yırladım maqam janrında. Ukr, azerbaycanlarda muğam, uzbeklerde maqom. Biz, ebet, bizim maqamlar uzbekinkine oşamaycaq, ebet. Uzbekinkine oşaycaq olsa, o, uzbek maqamı sayılacaq. O, bizni qırım, qırımtatar maqamları. Fevzi ağa, çoq sağ oluñız, amma vaqtımız pek az qaldı. Bizde daa bir yır bar, Ümütlerim ep qırıldı, pek mer maqam, bağışlarsız. Maqam Ümütlerim ep qırıldı. Ümütlerim ep qırıldı, artıq yarem kelmeyecek, artıq yarem kelmeyecek. Bir künüm keçmiyor seni añmadan, seni añmadan, seni añmadan. Ümütlerim hep qırıldı. Artıq yarem kelmeyecek. Artıq yarem kelmeyecek. Ağlasam da, ayırılsam da, bu aşq menden keçmeyecek. Bu aşq menden keçmeyecek. Deyorlar kül olmaz ateş yanmadan, Deñizler durulmaz dalğalanmadan. Bir künüm keçmeyur seni añmadan. Bir künüm keçmeyur seni añmadan, seni añmadan, seni añmadan. Berber dükânın aman aman açmalı, Berber dükânın aman aman açmalı, Miski ğamberler aman aman saçmalı, Gel benim güzelim. Miski ğamberler aman aman saçmalı, Gel benim güzelim. Berber güzeldi aman aman alıp da qaçmalı, Berber güzeldi aman aman alıp da qaçmalı, Toldur, toldur şişeyi, şişeyi, sar civan Ayşeyi. Toldur, toldur şişeyi, şişeyi, sar civan Ayşeyi. Toldur, toldur fincanı, fincanı, Sar köz mercanı. Toldur, toldur fincanı, fincanı, Sar köz mercanı. Çoq sağ oluñız, Fevzi ağa, büyükten büyük teşekkürler. Ve bizim yayınımız endi bitmek kerek edi, amma öyle ola ki, canlı yayında kimerde vaqıt tez keçip kite. Ve men qıymetli seyircilerimizge aytmağa isteyim, Zaman programması, demek, biraz keçke qalacaq, biz ise bitirmek kerekmiz. Demek, Fevzi ağa, mına şimdi biz diñledik mına bu maqam ve acayip yırnı, amma bilesiz, bir insan bizge telefon açıp, Boynağa kim vara, qızlar ya da yaşlar, bu da yırnıñ sözlerinen bağlı. Biz öyle de cevap bermediñiz. Yoq, onı maña kimse aytmadı. Naşi, naşi, Boynağa kim bara? Boynağa kim? Yır var da. İnsanlar toyda yırlaylar, Aydıñız, qızlar, boynağa. Menimcesine, aydıñız, yaşlar, yoqsa aydıñız, dostlar, boynağa. Da, bek doğru ayttı Alim. E, qızlar ne yapacaq boyna? Qızlar anda iş yoq. Bekim vardır öyle qızlar mal soyğan Bekim çıqqandır bir yıl ögüne ya da olmaycaq soylanı bekim Qızlar yerine yaşlar ya da dostlar olmalı. Da, bek doğru Alim ayttı, bek doğru. İşte bu mana, manasına baqsañ, işte, amma bizim seyircilerimizniñ sualine cevap berdik. Berdik. Ve Fevzi ağa, yayınımıznıñ soñunda mına men körem, bu antologiya, büyükten büyük iş. Siz asılında bir çoq işlernen oğraştıñız ve qısqa bir netice yapsaq, nasıl Bek güzel ola. İşte, işlerni qayd etmege mümkün. Men bu dünyada yaptım bayağı işler. Ana, Amma çoq maqtanmañız. Yoq, yoq, maqtanmaycam. Serlevasını aytacam. Eñ birinci, eñ büyük yapqan işim bu antologiya, Qırım halq muzıkasınıñ antologiyası. İçinde biñ dane halq yırı ve instrumental avaları bar. Özümniñ eserlerim üç yüzden ziyade. Maqaleler üç yüzden ziyade, Qırım muzıkasını yazdım 40 tane diskke, granplastinka, radio, televideniyege yazdım eki yüzge yaqın zapisler, yırlar ve televideniyede, Özbekistanda men sayam, yüz dane kontsert yaptım. Ve eñ bek müim bir dane ilmiy iş yaptım, bu Qırım vokal metodikasını esasları ve mına Vetanımızğa yaptım populâr bir ansambl, Destan ansambli. Mına bu meni yapqan eñ büyük işlerim. Büyük ifa. İfa da lâkin bardır. Lâkin mına bu işlerim, bu esas yapılğan işlerim. Elbette. No, başqa işlerim de menim çoq ebet. Çoq sağ oluñız, Fevzi ağa. Bundan da ğayrı biz bilemiz, çoqtan-çoq siziñ yırlarıñıznı, Amethan olsun, Sultaniye, olarnıñ asılında olar pek çoq. Endi yavaş-yavaş halq yırlarına çevirildi. Eñ populâr yırlarım arasında bar, Amethan, Alime, Sultaniye, Emine, Aqan suvlar, Mustafa, Qaytarma, Arabacı ve ilâhre, ilâhre, ilâhre. 300 dane, 300-den ziyade yırlarım bar, çeşit janrlarda. E, sağ oluñız. Men ise qıymetli seyircilerimizge şunı qayd etmege isteyim, işte Fevzi ağa yayınımızğa kelgende özünen bir talay kitap ketirdi, bir yazılğan, men bilmeyim, men eriner edim o qadar yazma, amma Fevzi ağa yazdı, azırlandı, afta devamında azırlandı ve bu şunı qayd ete ki, Fevzi ağa er bir işke temelinen yanaşa ve bütün şeylerni yazıp, azırlap, er şeyni böyle Siz öyle alıştıñız, e, Men ömür boyu? alıştım çalışmağa temelnen. Temelli iş yapmasañ, o temelli işni yapmağan adam kim o? O aveskâr, temelli çalışmay. Biz endi aveskâr degilmiz, oqudıq anda-mında, bayağı işler yapqan soñ, temelli yapmasañ, bu ciddiy işler çıqmay, çıqmaycaq iç bir vaqıt. Mına, dünyada ne qadar bar belli kompozitorlar, episi fanatikler. Fanatik olmasa, men de fanatikim. Fanatik olmasañ, iş olmay. Ciddiy yanaşacaqsıñ, fundamentalno. Yapqan işiñi birincide begeneceksiñ özüñ. Özüñ begenmeseñ, halqını sen bir vaqıt aldatamazsıñ. Mına, baqıñ, men nasıl adam, nasıl şeyler yazdım, a siz meni begenmeysiz. Ondan soylardan çıqadı. Biz ondan şey yapmaymız. Ve Fevzi ağa, yayınımıznıñ soñunda siziñ de bir avañız olacaq, Çalınsın haytarma degen, bu endi siz yazğan ava, doğrumı? E, halq stilinde yazğan yırlarım da meni bayağı bar. Keliñiz, onı da icra eteyik, amma tez-tez mümkün olsa. Pek güzel. Çalınsın qaytarma halq stilinde yazılğan. Söz, muzıkası meñki, sözleri Riza Fazılnıñ. Çalınsın haytarma. Ay, çalıñız maña bir ateşli qaytarma, Ayaqlar talğance, hey, men de bir oynayım. Ayaqlar talğance, hey, men de bir oynayım. Hey, men de bir oynayım. Dilla, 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 ay! Ay, toy cıyınım, şeñ olsa ne güzel yaraşa, Yaşlarğa baqqanda, hey, közleriñ qamaşa. Yaşlarğa baqqanda, hey, közleriñ qamaşa. Hey, közleri qamaşa. Dilla, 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 ay! Ay, aydıñız, epimiz ortağa tüşeyik, Toyumız yaraşsın, hey, bir oyun töşeyik. Toyumız yaraşsın, hey, bir oyun töşeyik. Hey, bir oyun töşeyik. Dilla, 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 ay. Dilla, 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 ay. Çoq sağ oluñız, Fevzi ağa. Bilesiz, men balalığımı hatırladım, beş, yedi, Sekiz yaşında olğanda biz radioda Uzbekistanda bu yırnı çoq diñley. Menim eñ sevimli yırım edi bu. Çünki sözleri, mına, bağlaması pek qolay edi. Pek oşuma kete edi. Pek begene edim bu yırnı. Kerçekten de böyle edi. Sağ ol, Ridvan bey, çoq sağ ol, çoq sağ ol. Ve Fevzi ağa, bizim yayınımıznıñ daa bir añanesi var. İşte, er bir kelgen musafir bizge özüniñ bir resimini bağışlay. Siz de, men bellesem, unutmadıñız Bu añanemizni. Yoq, unutmadım men saña. Mına, mına bu resimni alıp keldim, mına. Ma, resimden de körüne, insan temelinen azırlandı, mına. Pek güzel, Fevzi ağa. Çoq sağ oluñız. Büyükten büyük teşekkürler sizge. Sığarım mında, pop kitapqa. Sığmasa tekrar kesesiñ. Endi yañı albom alıp, yañı albom alıp bereceğiz, sığsın dep. Sağ ol, sağ ol. İşte biz onı yerleştirerek soñ, dülber-dülber. Qıymetli dostlar, mına böyle şeñ noqtada men bugünki yayınımıznı yekünlemege isteyim. Fevzi ağa, sizge büyükten-büyük teşekkürler. Endi büyük yaşqa kelgeniñizge baqmadan, er vaqıt sizni körem ve quvanam. Böyle o qadar tendüristlik, o qadar tirneklik, bu sizge çoq sağ oluñız ve isterim ki, daa çoq-çoq yıllar devamında öyle de oluñız ve bütün yapqan işleriñiz İşte bereketli olsun. Sağ Çoq sağ oluñız. ol Rizvan. Çap çoq sağ olsunlar çalğıcılar mına maqam ansambli, Edem Alim, epsileriniñ mümkün aytma. Çoq sağ olsunlar, biñ yaşasınlar. Epimizge maşallah. Cemil Qıymetli Karikov. Qıymetli dostlar, sizge de büyükten büyük teşekkürler, sizge de maşallah. Ve ümüt eminim, kelecek afta, çarşenbe künü biz mıtlaqa kene de körüşermiz Yırla sazım programmasında. Şimdi ise men sizlernen sağlıqlaşam. Sağlıqnen qalıñız, kelecek yayınlarımızğa ece.